Sens-tu encore ce vide dans ta poitrine, là où leurs pas se sont éloignés? Mon enfant, tu n'es pas seul. J'ai vu chaque larme que tu as retenue pour ne pas peser sur les autres, chaque nuit où tu as feint la force tandis que ton âme se déchirait en silence. Avant même qu'ils ne choisissent de s'en aller, moi, je t'avais choisi de rester. Ta douleur n'était pas un hasard. C'était le terreau sacré où je sème ton dessein le plus noble. Et crois-moi, ton dessein vaut plus que l'or, plus que toutes les promesses brisées qui pèsent encore sur ton cœur. Ce n'était pas de la faiblesse de les laisser partir. C'était un acte de foi profonde. Chaque pas que tu as fait loin de ceux qui te blessaient était un acte de courage que le ciel a célébré. Car en ce moment, même si tu ne le savais pas, tu choisissais de rester avec moi. Et ce choix silencieux est la semence de ta guérison. Ton investissement dans ta paix intérieure n'a jamais été vain. Chaque prière murmurée dans les larmes, chaque Seigneur, aide-moi, dans l'obscurité, a été inscrit dans le livre de mon cœur. Souviens-toi de la femme atteinte d'hémorragie, 12 années de solitude, de rejet, d'argent dépensé en médecins sans guérison. Mais un jour, avec une foi tremblante, elle toucha la frange de mon vêtement. Elle n'avait pas besoin de mots, seulement de croire que je pouvais la sauver. Et comme à elle, je te dis aujourd'hui, ta foi t'a sauvé. Va en paix. Ta foi en lâchant ce qui te blessait, t'a déjà guéri. Il ne te reste qu'à le croire. Beaucoup t'ont dit, accroche-toi. Koba, ne les laisse pas partir. Mais moi, je te dis, lâche prise. Car ce qu'ils ont laissé derrière eux, je le remplirai de ma présence. Tu n'as pas besoin de reconstruire ce qui s'est effondré. Tu as besoin de me laisser bâtir quelque chose de nouveau sur des fondations éternelles. Ton âme n'a pas été faite pour mendier l'amour, elle a été créée pour habiter dans mon amour inébranlable. Et cet amour est déjà là. Crois-tu avoir tout perdu? Regarde au-delà de la douleur. Dans le silence qu'ils ont laissé, écoute ma voix. Plus claire, plus douce, plus vraie. Ce silence n'est pas un vide. C'est l'espace que j'ai préparé pour que tu m'entendes enfin sans distraction. Ici, dans cette solitude choisie, naît ton entrepreneuriat de l'âme. Une vie guidée non par la peur de l'abandon, mais par la certitude de ma présence éternelle. Ne sous-estime pas la valeur de ce que tu vis. Ce n'est pas une crise, c'est une consécration. Chaque larme est une monnaie céleste que tu déposes sur ton compte de bénédiction future. Ta gestion de ton espérance, même fragile, génère un retour sur ta foi qui émerveillera même les anges. Car la foi qui persiste dans le lâcher-prise est la plus pure de toutes. Je ne te demande pas d'oublier. Je te demande de transfigurer. Que chaque souvenir douloureux devienne un autel où tu offres ta confiance à moi. Là où le monde a planté des épines, je ferai fleurir des roses. Là où il y avait des chaînes, je donnerai des ailes. Ta discipline spirituelle comme monnaie céleste ne se mesure pas en heures de prière, mais dans le choix quotidien de croire que je suis suffisant, même quand tous s'en vont. Te sens-tu abandonné? Regarde la croix. Là, moi-même j'ai crié. Mon Dieu, pourquoi m'as-tu abandonné? Mais 3 jours plus tard, le tombeau était vide. Ton abandon temporel ne définit pas ton destin éternel. Ce qui semble aujourd'hui un adieu cruel, sera demain le seuil de ta libération. Confie-toi, car ton histoire ne finit pas avec leur départ. Elle commence avec ma promesse. Ce n'est pas par hasard que tu entends ces mots aujourd'hui. Je t'ai appelé ici, parce que tu avais besoin d'entendre ceci. Laisse-les partir, et viens à moi. Il n'y a pas d'acte d'amour plus grand envers toi-même que de choisir la paix plutôt que le chaos, la vérité plutôt que l'illusion, ma voix plutôt que les échos du passé. Ton âme mérite de reposer. Et ce repos, tu ne le trouves que dans mes bras. Enfant bien-aimé, ce que je vais te dire maintenant, va tout changer. Astérisque, astérisque, ils sont partis. Mais moi, je ne suis jamais parti. Astérisque, astérisque, j'étais avec toi à chaque adieu, à chaque au revoir, qui t'a brisé le cœur. Et aujourd'hui, en cet instant précis, je te dis, reste avec moi, car ici, commence ta vraie vie. Ton investissement dans ta paix porte des fruits éternels. Ton dessein vaut plus que l'or. Et ton entrepreneuriat de l'âme vient de naître. Crois-tu avoir perdu trop? Mon enfant, ce que le monde t'a arraché de ses mains froides, je le tisse déjà avec des fils de gloire dans les cieux. Chaque trahison, chaque mensonge, chaque porte fermée, n'était pas la fin de ton histoire, mais le commencement de mon intervention. Car là où l'ennemi a semé des épines, moi, je plante des jardins. Et ce jardin qui fleurira en toi sera si beau que même les anges s'arrêteront pour le contempler.
Ce n'était pas une erreur de faire confiance. C'était un acte de courage que le ciel a applaudi. Mais maintenant, à l'aube de ce nouveau jour, ta confiance ne repose plus sur des êtres changeants, mais sur moi, celui qui est hier, aujourd'hui et pour toujours. Ta foi ne s'est pas affaiblie. Elle a été purifiée comme l'or dans le feu. Et cet or spirituel est ton capital de bénédiction. Un trésor que personne ne peut voler, que le temps n'use pas, que la trahison ne souille pas. Souviens-toi de Joseph, vendu par ses frères, oublié dans une prison, trahi par celui qui lui avait promis de l'aider. Mais derrière chaque nom humain, j'écrivais un « oui, divin ». Ce que ses frères avaient tramé pour le mal, je l'ai tourné en salut pour des nations entières. Et ainsi ferai-je pour toi. Ce qu'on t'a enlevé dans la douleur, je te le rendrai multiplié avec un dessein. Car ta vie n'est pas un accident, c'est un investissement céleste en cours. Sens-tu ton espérance s'épuiser? Alors laisse-moi la gérer pour toi. Ta gestion de ton espérance ne dépend pas de tes forces, mais de ma fidélité. Chaque matin où tu choisis de te lever malgré le poids de ton âme, tu génères un retour sur ta foi qui dépasse le visible. Ce retour n'est pas toujours richesse, gloire ou réconciliation. Parfois, c'est simplement la paix au milieu de la tempête, la clarté dans la confusion, ou la certitude douce. Je ne suis pas seul. Ta discipline spirituelle comme monnaie céleste ne se négocie pas sur les marchés humains, mais dans le royaume éternel, elle a une valeur inestimable. Chaque fois que tu choisis de prier au lieu de te plaindre, de pardonner au lieu de te venger, d'attendre en moi au lieu de courir après des ombres, tu accumules des richesses qui dureront au-delà de l'éternité. Et ces richesses, tu les utiliseras pour bénir ceux qui, un jour, se tiendront là où tu es aujourd'hui. Ne sous-estime pas le pouvoir de ton témoignage. La personne qui aura le plus besoin d'entendre ton histoire n'est pas encore née. Mais quand viendra son heure de dire adieu, elle se souviendra de tes paroles, de ta paix, de ta foi inébranlable, et en toi, elle trouvera un phare. C'est pourquoi ta douleur d'aujourd'hui deviendra demain une lumière. Ton entrepreneuriat de l'âme n'est pas seulement pour toi. C'est un héritage spirituel qui guérira des générations. Crois-tu avoir les mains vides? Regarde encore. Dans tes mains repose ma promesse. Dans ton cœur, mon esprit. Dans ton avenir, mon dessein. Ce qui était matériel et s'en est allé, était temporel. Mais ce que je te donne est éternel. Ton dessein vaut plus que l'or, car il ne fond pas, ne rouille pas, ne se perd jamais. Il est scellé dans mon sang et gravé dans les paumes de mes mains. Je ne te rendrai pas ce que tu as perdu. Je te donnerai quelque chose de meilleur, une identité enracinée en moi, une paix qui surpasse toute intelligence et une mission que seul toi peux accomplir. Car tu n'as pas été créé pour mendier des miettes d'amour humain, mais pour régner dans l'amour divin. Et ce royaume habite déjà en toi. N'aie pas peur du silence qu'ils ont laissé. En lui, tu entendras ma voix avec clarté. N'aie pas peur de la solitude que tu as choisie. En elle, tu découvriras ma présence la plus intime. Car là où le monde finit, moi, je commence. Et ce que le monde appelle abandon, moi, je l'appelle consécration. Consacre-toi à moi aujourd'hui, et tu verras comment je transforme ta perte en héritage. Enfant bien-aimé, ce que je vais te dire maintenant changera ton regard pour toujours. Astérisque, astérisque, ce que le monde a enlevé, je le gardais pour te donner ce que seul je peux offrir. Astérisque, astérisque, tu n'as pas besoin de récupérer ce qui est parti. Tu as besoin d'embrasser ce que j'ai déjà mis en route. Ton capital de bénédiction est actif. Ton retour sur ta foi est en cours. Et ton entrepreneuriat de l'âme est prêt à fleurir. Reste avec moi, car ici commence ta multiplication. Enfant bien-aimé, si tu es arrivé jusqu'ici, ce n'était pas par hasard. Ton âme a reconnu ma voix. Et aujourd'hui, en cet instant sacré, je te laisse cette promesse écrite avec l'encre de mon sang. Astérisque, astérisque, tu ne marcheras plus jamais seul. Point astérisque, astérisque, même si tous s'en vont. Moi, je reste. Même si le monde se tait, mon amour continue de parler. Même si la douleur crie, ma paix répond par une étreinte éternelle. Ne pars pas d'ici sans emporter cette vérité gravée dans ton cœur. Ton dessein vaut plus que l'or, ta foi génère un retour céleste, et ton entrepreneuriat de l'âme vient d'être béni depuis les cieux. Chaque larme a été vue, chaque adieu compté, et chaque « oui » que tu as dit en choisissant de rester avec moi, a été célébré avec les anges. C'est pourquoi je te demande, écris « Amen » si tu as senti mon étreinte aujourd'hui.
Que ces 3 lettres soient ton hôtel de gratitude au cœur de la douleur. Et si ce message a touché ton âme, abonne-toi non pour les algorithmes, mais parce que c'est ici que ton cœur trouve refuge, que ton espérance renaît, et que ta foi devient un véritable capital de bénédiction. Ne t'en va pas sans partager cela avec quelqu'un qui a aussi besoin d'entendre. Laisse-les partir, reste avec moi. Car peut-être, à travers toi, une autre âme blessée trouvera le chemin de retour vers mes bras. Et souviens-toi, demain, je révélerai pourquoi j'ai pleuré pour toi avant même ta naissance, pourquoi ton nom était déjà écrit dans mes mains quand le monde ne te connaissait pas encore. Ne manque pas cela, car ce que j'ai pour toi changera ta vie à jamais. D'ici là, marche en paix, respire dans la foi, et vis en sachant que, même si tous partent, astérisque astérisque moi, je reste astérisque astérisque.